Hei pawb, croeso yn ôl I sianel YouTube Label Deg. Heddiw ma, mae gennau'r fideo perffaith I chi os da chi licio dolyg, colur a gofal croen. Bydda i'n adolygu 4 Calendrau Adfent gan gadw at steil Label Deg wrth gwrs. Fydden nhw yn llawn o golur, llawn o gofal croen, llawn o bach o bob dim, a bydda i'n rhoi nhw o'r gorau i'r gweitha. Dwi yn meddwl bod prynu Calendrau Adfent arbennig fel hyn I rywun, fel presant Nadolig cynnar, yn syniad rili da. Ac hefyd, fedrwch chi rhannu'r gost hefo'ch chwaer neu hefo ffrind, a dwi'n meddwl bod o'n neud y presant perffaith. Iawn ta, fedrai ddim aros rhan eiliad yn hirach. Dwi'n mynd I agor yr Calendrau Adfent cynta, sef yr Beauty Countdown o H&M, a mae hwn wedi costio £24.99, felly gadewch I ni weld be sydd tu fewn. Fel sonis I, oedd yr Calendrau Adfent H&M yn costio £24.99 ceiniog, sef y rhatach allan o'r 4. O ran cael gwerth eich arian, dwi yn bendant yn meddwl bod chi'n cael gwerth eich arian hefo'r un H&M, bod y sizes yn fach a bod chi'n cael yr un teip o beth. Dwi yn meddwl bod £24 ar gyfer Calendrau Adfent fel hyn, reit resymol, felly yndach ydych chi'n bendant yn cael gwerth eich pris. Rwan ta, mae hi yn amser I ni symud ymlaen i'r ail Calendrau Adfent, sef yr NYX Professional Makeup Diamonds and Ice Advent Calendar. Ag yn ôl y bocs mae o yn werth £89 o gynnyrch, ond yn y siope ydych chi'n prynu fo am £50. Felly yn bendant yn syth bin ydych chi'n cael gwerth eich arian. Ond pa fath o gynnyrch sydd tu fewn i'r Calendrau Adfent yma? Fel ydych chi'n gweld, mae gennau 24 eitem o golur wedi dod allan o'r Diamonds and Ice NYX Calendrau Advent. Ac yn syth bin, mae maint yr cynnyrch o'i gymharu efo'r H&M lot fwy. A dwi'n licio hynny, dwi'n meddwl bod chi yn teimlo fatha bod chi'n cael gwerth eich pres yn fwy. Rwan, yn bersonol, dwi yn defnyddio cynnyrch NYX ers blynyddoedd, a dwi yn gwybod bod yr cynnyrch o safon rili uchel. Felly mae'r ffaith bod chi'n cael 24 eitem, a nid yn unig ar gyfer eich gwefusau, ond ar gyfer croen, ar gyfer eich llygyd. Mae hwn yn neud yr Calendrau Adfent yma fymryn yn fwy special na'r un H&M enghraifft. A dwi yn edrych ymlaen I drio ambell un o'r cynnyrch yma ymlaen efo chi rwan. Dwi wedi penderfynu defnyddio'r HD Finishing Powder gan NYX. Oherwydd dwi yn meddwl bod hwn yn gam pwysig iawn ar gyfer diweddu edrychiad colur, a dwi ar y funud yn chwilio am un newydd, felly gai weld os mae hwn yn neud job da. Dwi yn meddwl bod o yn neud i'r gwyneb edrych yn oleuach ac yn setio y foundation yn dda iawn. Dwi'n teimlo bod wedi cael gwedd newidiad erbyn diwedd y fideo heddiw yma. Yndw, dwi'n rili hapus efo hwn. Mae o yn fach eto, ond pan ydych chi'n trio cynnyrch am y tro cyntaf, ydych chi'n isio'r un mawr, so dwi'n meddwl bod hwn eto yn bresant perffaith. Reit ta, ymlaen â ni i'r trydydd Calendrau Adfent heddiw yma. Felly, mae'r un nesaf wedi dod oddi ar gwefan ASOS, ag yr Revolution Advent Calendar ydy hwn. Mae o yn cael ei werthu am £40, sef £10 yn llai na'r NYX.
Waw, dwi wedi cael fy siomi ar yr ochr orau efo'r calendar advent yma, wir er. Nid yn unig ydyn nhw yn seis llawn, da chi'n cael anreg ychwanegol ar diwrnod Nadolig, ac hefyd da chi'n cael amrywiaeth enfawr o scrunchies I brwsys, da chi'n cael colur llygyd, croen, gofisau, bob dim. Da chi'n cael bach o bob dim yn efo. A dwi jyst yn meddwl bod safon a gwerthach arian yn enwedig yn yr un revolution wedi bod y gorau hyd yn hyn, swn I yn mynd mor bell a dweud. Ac ar gyfer y revolution, dwi yn mynd I drio yr lip gloss clir ma a cael gweld sut mae o'n teimlo ac be ydi barn fi ar hwn, felly na I drio hwn ymlaen rwan. Waw. Waw. Rwan ta, da ni bellach wedi cyrraedd yr calendar advent olaf, sef yr ASOS 12-day Face and Beauty Advent Calendar, ac oedd hwn yn costio 35 pint. Felly rwla yn y canol o ran pris, ond dwi ddim yn siŵr iawn os ydych chi'n cael gwerthach pres, oherwydd does na ddim math o gliw o ran beth sydd tu fewn i'r un yma. Ac hefyd, ydych chi mond yn cael 12 diwrnod, felly dwi yn edrych ymlaen I weld beth sydd tu fewn i'r un yma. Un ar 10 allan o 10. Dwi mor hapus hefo safon yr pedwerydd calendar advent, sef yr ASOS Face and Beauty. Mae o yn llawn o bethau rili hyfryd. Dych chi wir yn teimlo fatha bod chi'n cael treat wrth agor yr pedwerydd calendar advent. Mae'r brandiau sydd yn cael ei gynnwys yn rhai andros o boblogaidd, andros o ffasiynol ar y funud. A dwi just yn meddwl bod prynu hwn fel anreg dolig cynnar I rywun yn mynd I fod yn bresant perffaith. So ni yn deud bod yr calendar advent ASOS yn sicr yn ffocysu fwy ar gofal croen, sydd yn neis os ydych chi ddim yn berson sy'n gwisgo llawer o golyr ac yn licio gofal croen, dyma ydy'r calendar advent I chi yn bendant. Dwi hefyd yn rili licio'r syniad o ailgylchu neu ail-ddefnyddio yr bocsys bach sydd yn dod efo'r calendar advent ASOS ar gyfer rhywbeth arall fel presant arall yn ystod cyfnod y Nadolig oherwydd oedden nhw just mor cute. Dwi just yn mynd I drio yr Deep Sleep Pillow Spray oherwydd dwi wedi prynu un o Lush ac mae o wir yn helpu fi yn ystod y nos just I ymlacio a weindio lawr ar ôl ddiwrnod prysur. So dwi just yn mynd I drio hwn. Oh, waw. Hwna'n rili neis hefyd. 10 allan o 10. 1 ar 10 allan o 10 hyd yn oed. Rwan mae'r foment fawr wedi cyrraedd a dwi yn mynd I rhoi'r calendar advent yn ei trefn o'r gorau i'r gweitha. Dwi'n meddwl bod o'n amlwg I chi na'r ASOS Face and Body Calendar Advent sydd wedi chiffio hi heddiw yma. Just oherwydd da chi'n cael gwerthach pres, mae'r cynnyrch yn andros o safonol a da chi'n cael cymysgedd eang iawn o gynnyrch. Felly hwnna fysa ar y brig. Wedyn yn ail fyswn ni'n rhoid yr Revolution. Eto oherwydd yr cymysgedd o gynnyrch andros o safonol ac hefyd da chi'n cael yr meintiau mwy. Ac yn bersonol, oedd hwnna yn bwysig I fi a da chi'n cael anreg ychwanegol. Wedyn, yn drydydd, yr NYX Professional Makeup Advent Calendar. O'n i'n licio bod hwnna hefo thema, oedd o'n ffocysu'n fwy ar y gwefusau. Ac os da chi'n nabod rhywun sydd yn licio chwarae gwmpas efo lliwiau, lipsticks a ballu, dyna ydy'r calendar advent iddyn nhw yn bendant. Hwnna oedd y dryta, a dwi'n meddwl o ran gwerthach pres, efallai oedd o memryn yn ddrud,
ond dwi hefyd yn gwybod bod safon NYX yn andros o uchel. Ac wedyn yn ola, sorry H&M, mi fyswn ni yn rhoi'r beauty countdown. Dim ond oherwydd bod yr cynnyrch mor fach, mae'r lipsticks yn andros o fach a dych chi'n cael lot o'r un math o bethau. Ond gan ddeud hynny, o'n i wir yn licio teimlad yr lipstick ac oedd y lliw yn yr eyeshadow yn andros o hyfryd. Felly dwi'n ddim yn deud bod yr cynnyrch ddim yn dda, dwi jyst yn teimlo o'i gymharu efo'r gweddill H&M fysa yn dod yn ola i fi heddiw yma. A dyna ni, diwedd y fideo 4 Calendrau Adfent wedi'w agor a'i adolygu hefo chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo heddiw yma, ac os chi wedi, cofiwch hoffi'r fideo a thanysgrifio i'r sianel. A swn i wrth fy modd yn clywed os da chi wedi prynu Advent Calendar i rhywun arbennig Nadolig yma. Ond na i weld chi yn y fideo nesaf, a tan hynny, tara!